واضح؟ كويس يا شباب. بالله يا احد يسوي ريتويت. لحظه قبل ما تسوي ريتويت اذا بتسوي ريتويت لحظه. يس تود يس. ايه تكفى اسرق فلوسي. هذا كفايه. فاك ايش قاعد تسوي كذا؟ كذا جيد، كذا ممتاز. لحظة، لا يبغالي أضبطها أكثر الصدق. لحظة أنا بعد لازم أروح دورة المياه يا جماعة الخير. كذا شت. يب كذا كويس، كذا خلاص تمام جيد ممتاز واضح. صالح جيمر اسطورتي. ايه لا والله ما ادري اذا يبغاني اقول ولا لا، لكن دام انك سالتني وقلت لك اياها ولا، اعتقد فلسطيني. انا فان لصالح. خلنا بس اغير التغريده، خلنا نصور فيها بعد. نزلت تغريدة بالله رتويتوها. شيت من اللي كتبها؟ انا بثزدا والكلمة اللي قلتها بس بثزدا مو بلكم. اتنشن فيصل معليش ماني كنت منتبه ترى. المهم هلا رشيد. الو. هلا واطراف البث حنا الحين بروح دورة المياه وارجع سريع مرة. اوكي ما في مشكلة. خيرا. لحظة شوي يجي. اوكي
رجع الصفحة. ايه كم عندنا؟ 10. اوكي باقي 6 دقايق بالضبط. اوكي مزبوط. اها يلا الشباب، متحمسين ولا يعني؟ من اللي يلعب السو اصلا بالاساس؟ نبغى نشوف كم واحد يلعب السو. هذا الشيخ سورم جاء، حياك الله. ترانا في البث شغالين. بث التويتش يعني موجودين. ايه حق فيصل. ايه رشيد اللي يتكلم، واللي معي سورم. هلا والله، السلام عليكم. فيرسوفا يلعب يسو، من غيره يلعب يسو يا اخوان. كلنا هنا نشوف بس كيف كمية الشباب اللي عندنا في الشات، نشوف كم واحد بقي على الستريم. بقي على الستريم 5 دقايق. ستريم ميسو. خلاص عليك بالله. والله بقي عليه 5 دقايق. هو يبدأ الساعة 1 بالضبط. الساعة 1 بالضبط يبدأ. طيب شلون انتم بتكفلون بثكم ولا بتكملون ولا؟ لا بنكمل خلاص. فيصل بيكمل. اسمه لايف رياكشن يعني وشو؟ بنكون موجودين. لايف رياكشن ان شاء الله. اتوقع انه ما في يكون شو اسمه، بيكون في سينماتيك تريلر اتوقع في البدايه، هذا اللي اتوقعه. وبعدين وبعدين يورونك يجي بيت هاينز وش اسمه من بعد مع بيت شو اسمه ذاك حق يسو. ريتش شو اسمه؟ ريتش لامبرت. ويجون الاثنين ذوليك يقعدون يسولفون عن الاضافه او انهم يلعبونها. اتوقع زي كذا. ريتش لامبرت هو الراس الكبير ليسو. هو المنظم زي ما تقول. دقيقة بس بشوف اوكي خذ راحتك معك. هلا فيصول، والله ما ادري. سلام عليك. هلا حياك الله. والله ترى يسو ممتازه، ترى انصحكم فيها يعني. شيء لعبه ممتازه صراحه، تحسنت عن اول بكثير. الو هلا فيصل. هذا فيصل. سور موجود ترى. سور سور موجود. هو ولا وين راح؟ هلا نوير حياك الله. هلا فنرير اكس اي. والله العدد الحين الموجودين اصبر خلينا نحدث نشوف. شوف كم يا شباب. لازم نوصل 30. اشوف ذا افريج. اصبر المفروض يصير يعني. هذا فيصل. هذا فنرير. هذا والله الاعلان عن إلدر سكرولز أونلاين الشابتر الجديد سكايرم. اهلا 55. معلش ما اقدر اقول اسمك في البدايه. هلا والله. 9 الموجودين الان، وان شاء الله يستمر الوضع ما عليك. وفي بعد جاك. ترى البث يمكن يطول. ايوه ترى البث يمكن شوي يطول يعني 2 ساعة كذا، بس احنا اذا جو يتكلمون واجد يمكن نوقف. او ما ادري يا شيخ على حسب يعني المتواجدين. شيت 8. انا بس ابي اشوف شخصيه معروفه في الاعلان، بس هذا اللي نبيه. لايرس تايتن بورن. ما تعرفها صح انت؟ ما اتوقع سيسهان بيطلع لي. سيسهان ما قالوا راح سكايرم ولا يمكن، بس هم يجيبون الشخصيه مره بعدين الاضافه اللي بعد يجيبونه. فاتوقع الحين وقت لايرس تايتن بورن هذه تكون موجوده في الستوري. تعرفها لايرس نورد. سويت ليلي ما ادري ايش يسمونها، ايش يسميها. لا كويس. مو غريب. اهلين. متاخر البث الطبيعي. انا سميك بالتويتر. في فيصل عندي 20 واحد سميه في تويتر. مرحبا فيصل. كم واحد فيصل حاليا؟ 5 الظاهر. 15 واحد موجود في البث. يا ساتر. هلا والله. هلا جيو. جميل. الحين اصبر. الحين ذا نواف. هو نواف ما غيره. لا نواف المريض لا، بس انه هذا بعد فورت شاني. لا يعقب. يا ابوي وش الغش ذا اللي موجودين في بث يسوى 30,000 وانا 15 يا ابوي 17 قصنا ابشرك.
كويس إيه لا في كويس. يلا يا اخوان اللي ما يسوي بري اوردر لا خلاص. لا كلها دقيقة. سوي بري اوردر يا جماعة. وإن شاء أنا ودي نصبح على شكل بيت هايز، ودي نشوف بيت هايز في البداية. بيطلع بس ما أتوقع في البداية. إيه بس تحمس ولا يا فيصل؟ والله مرة تبي الصدق ترى يسو دايم كذا يمكن أسفل فيها وآخر شيء لا قول إن شاء الله إن على الأقل الإعلان يكون زي إعلان سمر ست، أبي زيه. سمر ست أفضل إكسبانشن نزل. سمر ست كان جبار. مارويند يعني إعلانه بس الحالة أسطوري يا رجل. دقيقة صوت البث طالع كويس. صوت الساوند تراك إنه فاهمين. أصبر أنا مشغله ترى كاتب بثنا لأنه ما ودي ألخبط. بداية تشبيع تو جاك مات فيرير ها خلاص 10/9 بدأ عندي. ايوه نعرف وش نفتح بث السوء على جنب عشان يا شباب كنا نعرف ان ذا اكسبانشن سكايرم من سنة راحت. نشكر تي جي. But late last year, you'll know we dropped some hints about where we're going next. هلا بدأ يصور عندك. We're really excited about what we're going to show you today. So thank you, all of you in the ESO community. الصوت واضح. ESO. صوت in its current form about the life that you bring to the game. So thanks. We are concentrating even on a year-long story in a place that's very familiar to every Elder Scrolls. بثزدا ادخل تويتش بثزدا. theme, the chapter, and how it all ties together. We're really excited about this. So welcome everyone to the Dark Heart Skyrim. اسمه دارك هارت. كويس عشان انا توقعت بيسمونه سكايرم عشان يجيبوا فلوس بس اللوجو رهيب صدق. بس يعني سوليتود قلنا سوليتود. الله وكيلك. شوف الشنب كبار. وش الجنود ذولا؟ نوردز امبيريالز او يلعن امه داير. شوف شلون لايرس يلعن شكل اكبر منه. اوكي لايرس. شوف الفامبايرز الظاهر. إيه. والفرث طلع من الارن. والفرث لا بس يعني ارن طايحه عرفت ويطلع منها رماد احمر. يخرب بيت العملاقه يا اخي. وش الاترونك ذا؟ لايرس بل يقول يس جرامور نواف. ايه بنتي يس جرامور هي. امزح بس يعني اقصد انها كبيره. انا بغيت انطق بس استوي ادري بس. شيت وش ذا؟ فامباير اتوقع والله ما ادري يمكن جوست ما ادري والله. يا اخي الرسم عظيم مره ممتاز. شوف انا مودي كيس بتشوفوا النور مسك سيف بيد واكس بيد. يا ابوي قاعدين يختفون الجنود. وش ذا؟ ايش تتوقع رشيد؟ فامباير. ايه بس مو بكذا هذول حقين ويتشر. ايه يسوي نشوف. عطى على وجهها تكفى. ايه كفو. دقيقة ليكون الورمز حقين ماني ماركو. اسمع الساوند تراك. الورمز الظاهر حقين ماني ماركو. فامباير. يا فامباير ما لك بال برضه يعني شيء متعلق فيه. ابو فيصل لا يا فامبايرز. شفت النور ذا صح ماسك اكس بيد وسيف بيد ما تقدر تسوي كذا بيسو. يب لا يمديك تمسك اكس بس مو بتو هاندد. لا ما تقدر تاخذ ايه ما تقدر. اصبر شوفوا يا اخوان. يا ساتر ما ادري لا اصبر. وش ذا الكينجدم اللي تحت وات ذا فاك؟ الله وش ذا؟ يا ساتر الكيس. الله مين ذا؟ هاركن؟ شاد شكله هاركن. لا بس كذا الله يلعنكم. الله يلعنكم. مين ذا طيب؟ طعاها. Please welcome to the stage Pete Hines and Rich بيت هاينز. اعذروني يا اخوان على السب الوسخ.
يا رجال خذ راحتك. الله يلعنهم الحين يمطونك لين شهر 6 E3 تكملة العرض. يمكن يكملون بدايات لا ما سووها مع السوير. That's just the Las Vegas talking. That's what that is. Wow. Yes, I am Pete, also known as Pete Hines from Bethesda, and with me in pants, so you know it's a big day. Creative Director at ZeniMax Online Studios, Rich Lambert. Rich, how are you? حق ESO دا إذا لبس سروال قصير يعني في ESO announcement. This is amazing. You know, the energy in this room is so hype. I get to be up here with you. We haven't done this since Morrowind. Since Morrowind, yep. And we haven't actually ever done this in front of a live studio audience before. And it's amazing to have so many people from the ESO community here together. Thank you guys for coming and joining us. And of course, thanks everybody watching us online around the world. We're streaming on Twitch and Facebook, YouTube, Mixer, you name it. We're streaming on it. And for those of you watching us on stream, we've got some stretch goals today. As you may know, last year those stretch goals ended up with Rich getting a tattoo on his leg, despite his fear of needles. What are our goals this year? If we hit 80,000 concurrent viewers, and that's across all of our different platforms combined, everybody is going to get a long-winged bat pet. Say that 5 times fast. And if we really knock it out of the park, and reach 150,000 concurrent viewers, Rich and I are going to be doing the snow bear plunge. You know, and Pete, you know, 20 متابع يا I شباب. got a tattoo because of the community. فولو My يا hair's still شباب. purple because of the community. We're probably going to go for a لا swim. تكوك نوير بالبشت الإضافة. Fingers at a time in a glass of cold water. Like I've already started training for this. It's happening. Rich, we just took a look at the trailer. From the trailer and the name, wild guess, we're headed to Skyrim. We are. We're going to Skyrim. It is a little different than the Skyrim that you knew and kind of grew up with in PS5. But it's going to feel familiar. Yeah. Year-long adventure, kind of gothic, and I mean, a little dark. You got to see in the trailer there. It's dark. It's gothic. It is this very interesting adventure that takes you all throughout familiar places and unfamiliar places. So it's going to feel familiar to Skyrim fans. I assume we have some of those here. أقول familiar places بتشوفون unfamiliar places. It's أماكن جديدة زي تحت الأرض. If you haven't played it yet, I don't know what to tell you. We بشوف put it out حطوها as في many ستيم times as ولا لا. possible. But at the same time, it's going to feel very different in tone and feel, not only to Skyrim, but even to the ESO we know, Skyrim as we know it in ESO, because there is some of Skyrim in ESO. There is. We, you know, at launch, we had the eastern portion of Skyrim. So the Rift, East March, Bleak Rock Island. And so we decided to focus more on the western side and, you know, exploring what that was and some of the iconic places there. And Dark Heart. 18 ماي. Dark Heart of Skyrim meaning... واو. Well, we're going to actually take you to the Dark Heart of Skyrim. اسمه Greymoor. Interesting. And this is, once again, this is going to be a whole year story. So this is not just sort of, hey, come check out this DLC when we release it here, and that's kind of the beginning and end of it. This is all year long. Yeah, like last year with Season of the Dragon, we're telling this year-long connected story that all 4 updates are very heavily tied together to tell this narrative. That was something طبعا بيكون في that إعلانات got a lot of زايدة feedback بعد on شوي. last year with Elsewhere. They liked كل it. expansions They السنة. wanted the story to be even more integrated, and so we did that. Each of the DLCs that we do are all very tied directly to the storyline. And we do still have that big Elsewhere-like chapter this time around. We do. So we're kicking off the year with Q1 in the dungeon DLC called Harrowstorm. And the story of Darkheart kicks off there. There's a prologue quest and whatnot. And then it really kicks into gear in Q2 with the Greymoor chapter. ترى اللي تحت كانت بلاك ريتش يا شباب. Is going to be going up for pre-purchase like right بس now. أكبر غير اللي شفناه So بسكايريم. jump 800 on it سنة and منطقي. pre-purchase, and we'll be talking a little later in the stream about some of the goodies you get if you want to go ahead and pre-purchase Greymoor, but that'll be available starting today. So we're getting a new experience in a familiar location. We're expanding the area of Skyrim a little bit.
but like, what's new in what I'm going to be able to go and do, where I'm going to be able to explore? You mentioned, okay, well, you've been in the eastern part. We're going to head west. What does that mean? We're going west. It's the site of Fargrim. He hasn't joined the Ebonheart Pact, so it's a very different story. It's a little bit more political. It is also this very almost supernatural dark storyline where there are weird شفت الإعلان هشام؟ countryside. There's werewolves and vampires and witches, and it's kind of up to you to figure out what's going on and how they all, or if they all, interconnect. How are the locations going to feel different biome-wise? Like we get one singular thing, you're breaking it up into a couple. We're splitting it up like we do in all the other chapters. There's generally 3 biomes when we do that. ادخل تويتش اكتب The northern portion of the zone is what you would expect, ice and snow. That's incidentally where Solitude is, that big iconic city. Blue Palace, yep. I know you're very familiar with all that. Yep. معرفته باللور. والله شكلها عظيم. You get to go have fun exploring that and seeing واو أحسن سكايرم. 1,000 years, or almost 1,000 years before the events of Test 5. So it's going to be a little bit different. And then as you kind of progress through the zone, Wolf Queen the lowlands. لا وولف كوين جت سبتم ذيك. You know, that tundra Arctic feel. And I know, there's some interesting locations there that you're pretty familiar with. Certainly both when it was in development and then afterwards just for fun. I spent a ton of time in Skyrim both for work as well as just for having a good time and unwinding from work. So, very familiar with Solitude and some of the other places that we're going to be talking about. You mentioned we're going to be visiting these places. It's 1,000 years in the past, but you guys are not doing the same kind of one-to-one that you did for, say, the Morrowind chapter, where it was much more about, hey, you know this part of the world from this game, and we're going to kind of recreate it. You're taking a different approach here in Darkheart. Talk a little bit about that. We want it to feel familiar, but we also want to go off and forge our own kind of thing. And so we're telling different stories. We're taking you to those familiar locations, Solitude and whatnot, but we're also going other places and really diving deep into the dark heart of Skyrim. So this is في النسخة لصق فاشلين فكويس إنهم مسووا شيء مختلف. You and I both know the first question fans love to ask when you talk about going to a new place is, okay, how big is it? Is it as big as this? As big as down to the square inch they want to know size-wise. But especially this community. But this is a little different in terms of like if you just look at it on the map, it's actually not going to appear as big as some of the other ones, but that's a little misleading. You're right. So it's not one whole contiguous space. There is the overland space, which is western Skyrim. And then there is this huge underground cavern down below Skyrim called Blackreach. And we're going to spend a lot. You're going to get to spend a lot of time down there. By the way, this is not like, hey, it's really big and it's like this one thing over here. We're talking like 30%, 40%? Roughly 40% of the playable landmass for the chapter is down in Blackreach. You're going to go to never before discovered locations in Blackreach. So, vampires, werewolves, they don't like being out. So they've got a whole underground. They do. You're going to get to find out more about what that is and who's down there and why. العرض ذكرني بديابلو 3 4 places that we are familiar with above ground. We mentioned صح في شوي كذا. Morthal? الرعب القبيح ذاك. That same kind of feel, يجيب لك الايدز كذا استغفر الله. Kind of area. There's a twist in it in our timeline. أكيد الدنجن similar but different. Interestingly, the thing I remember about قبل 1000 سنة يكون في شوي that's أكثر the first place I came across vampires while playing the game because you go and there's the house burned down, little girl, and you got to figure out what happened to the house, and there's a vampire lord who's trying to take over Morthal. So cool that that's in there, and that's going to be part of some story that you don't want to tell us. I don't want to spoil it too much. Is it safe to say it's vampire-like-ish? Yes. And Blackreach. Now, Blackreach is an amazing area in the Elder Scrolls V Skyrim. It's also really friggin' hard to get to. Like, I don't know if any of you have ever tried to get to Blackreach. You have to swim all the way to basically where you think the game is gonna cut off the map through ice flows, and there's some random hermit in a cave who's like, oh, I have the magic fluzit that lets you get into Blackreach. حافظ سكايرم ما توقعت. Doing this, and I'm like, okay, well, what are some locations in Blackreach? Did you ever go there? And I was like, no.
where the hell do I get to Black عشان Reach? كذا I'm مختفي. wandering around like, oh, I have to have some stupid artifact to get into here. And so like once I got it and I got to go in there, like, oh my God, it's amazing. It's this huge cavernous location. Yeah, but that's also the beauty of what that team does, right? Where you can play the game for hundreds of hours and still not discover everything. This massive underground. It's really amazing. And so we tried to do a lot of the same things in ESO. And so how do you take something like هلا Black Reach that exists in Skyrim in some form, but what you're doing with it is a much bigger scale. It's not just going to be life size. Like you're going even We're bigger. going bigger. You know, the places that you know from Test 5 are there. But we're going deeper and exploring. There's actually multiple different types of مولق in مفالة Black Reach. Within Black لا Reach. مفالة لا مولق So while you're wandering around, من you're بعد gonna من learn more about the ددرة creatures. اللي لا بس بيكون له ذكر بيكون له عارف فامبايرز يعني طبيعي. Lots of cool stuff. Dragon Bridge. Dragon Bridge is in there. See that? غصب عليكم And يكون there's في some دراجون بريدج. sort of on the dungeon لا side. قاعدين نتابع. around places لا I remember موجود. like Shadow Green, which is a really interesting, unique cavern in Skyrim, very different thematically. Labyrinthian. بالمناسبة Any chance we see? We have لابرينثيان both those. So Shadow Green is a delve, where you get to go حدث explore الرابط that. بالجروب It's a little يعني. bit different. We're 1,000 years in the past, so some of the trees probably aren't as big as they would be. And then Labyrinthian is a very large public dungeon. So you get to go around and explore that and just see what all that is. لابرينثيان بيخلينا بابليك All of دنجن. this is kind of you اللي guys كان في taking أرينا. some في أرينا. locations that we know, but دنجن كان making it بأرينا your own في in سكايرم. terms of how big they are, what's going on بيخلونا there. You're not لابرانثيان. really tied. بيخلونا بابليك دنجن Yeah, في we اللعبة. get to do going our on in own those thing and tell places. our own stories, which is fun. There's a lot of new ground to cover. القصة أن فيه بلايج انتشر بويسترن اوف سكايرم. Talk to us about the story. Like, what is the story لا that علاقة you're telling بالفانجا. across the يسحب year of Dark اللايف Heart of انرجي Skyrim? What يقول is it لك. about? What are players going to experience? It يخلي is الناس a مايند very الزومبيز. dark story. تقريبا نفس It حق is, I guess the closest thing you could relate it to ولا. is Ravenspire. لا For اسمها those that play that, that feel, that really dark feel. It اسمها centers around Harrow vampires Storms. and اسم werewolves المرض. and witches and people disappearing. يشبه حق دقيقة ولا الوصف حسب Very الكلمة. different than what أعتقد elsewhere was. Elsewhere was dragons, which were these وفي cool, sea big, giants. bulky creatures. But it was in the land of the Yeah. Khajiit, and the Khajiit are, these little bit off the wall, very happy-go-lucky people, and that's not what the Nords are. ثيابك سبايل ممكن. And you said this is similar to how we've done in the past, like what we did with Season of the Dragon. So functionally, Rich, is it breaking up into the same number of DLCs, the same types of DLCs? ايوه What- خلينا what نسمع is it? الحين نتكلم على السنة كاملة. Kind of typical إيه. 4 major إيه. updates over the course of the year. بعد. There's 2 dungeon DLCs, there's the chapter, and then there's also the story DLC that culminates زي the Elsewhere entire يعني. year. Okay, and 2 of those you mentioned, so دنجن دي ال سي Harrowstorm ثم and شابتر Greymoor, ثم and دنجن دي ال Greymoor, and سي. then 2 more coming. That We have 2 more coming Some that expansion, Greymoor. we will talk about at a later date, maybe E3. Yeah. All right. Now, one of the things that you guys do a lot in when you do تأكيد these chapters, when you do بيجون these DLCs, is you'll bring صح، NPCs back that are player favorites, either from previous storylines in Elder Scrolls Online, and you and I both laughed when we were over there waiting to come up because we got a big reaction With to Lyris. Yeah, is our She is back. Awesome. Lyris ترى بيكون Titanborn is موجود back for sure. برنبال. She is عمتي شوف شلون عملاقة. She is your guide and mentor يا أخي for the عظيمة entire لارس. year. Jennifer Hale. Jennifer Hale is back as the voice of Lyris as well. كويس جاب نفس So الفويس that's really اكتر صح؟ exciting. And then, yeah, one of the things that the team really enjoys is trying to bring back مشكلة تاريخ characters that people الدور really resonate with. الفترة دي مرة متكون Everybody's favorite, hated Dark Elf and Narcissus is back. اوه مين قال We ناريو؟ are going to Skyrim, so of course والله Rigger the يجيبونها Brash شيء is going to عظيم. be back. Of course. لا التجديد غير خاص. You're going to get to see, and learn more about who he is and what he's all about. And then إيه، we طب الحين ممكن نشوف are النورد also going to have على some members حقيقتهم. of the يب ما عاد في درنك النورد. So we've got خلاص some صدق. places that نشوفها we على from طبيعتهم. previous Elder Scrolls games, some ما characters الشيء هذا that we're بريسو. familiar with. اللي بشوف And this فايرك really interesting story.
It's a lot of mystery going on, but one thing we know for sure is that there's no mystery about how excited your team is. They're doing a dark heart of Skyrim. We spoke to some of the devs and asked them to share their thoughts on making Dark Heart of Skyrim and put together a little video. Let's take a look. لا والله lesser than My that. favorite part of playing through Skyrim has always been that هذا تيم that turn a corner and something new is going to happen. Some adventure. هذا أول دنجن بسكايرم شو اسمه يتو. That influences us in the way that we build the Dragonstone. and it's certainly دقيقة influences يا شباب بحط بس فيصل. اي منطقة الماب حط نزل الماب. الله أكبر. As a storyteller, it's هذا ترى كان في D&D. existing locations, existing lore, expanding upon that, and then merging it with new places that we're creating. We've seen Eastmarch before. زبالة. ناموس بعد. هذه قديمة المنطقة قديمة. by a guy named King التصميم حق القلعة. لما تتم. Yoren making friends with dark elves and Argonians. King's Fargrim didn't join the Ebonheart Pact. He's operating on his own. He's not happy with الماب أحد يصور يا شباب أحد يصور الماب. There's more threatening the people of Western Skyrim now. It's a much more بس شفت المنطقة ذيك اسمها gothic story. كان اسمها ذيك مورثل صح؟ مورثل 12 مورثل موجود. Nobody believes it's true. ما في مورثل ولا أذكر قرية مملة كانت ما فيها شيء. لا أنا مسكر خلينا نركز dwarven city that you had no idea was under your إيه feet صح the whole اللي time. تعطيه We're taking that idea and we're kind of expanding upon it. Like it's not only under that one part of Skyrim. Maybe this cave extends throughout the entirety of Skyrim, and it's always underneath your feet wherever you go. You know, the Greymoor have been down here. What else has been down here? What other adventures are down here? لحظة شوي. So deep underground out of the sunlight. نفس ما هي ولا صح؟ ما تغيرت هنا. Vampires in Elder Scrolls, they نفس are ما هي all شوف نفس evil, ما هي. which is kind of scary too. Where did this strain of vampirism come from? What makes these vampires هذا الرايتر scarier حقهم. than other vampires we've encountered before? Okay. We really wanted this شعرها part of بنفسجي نواف يقول Skyrim to زعلان. really be familiar to people. If you're in حتى Morthal, زيك. you know that if you go south, you're going to get to Labyrinthian. شو We want people to step هذا into المكان solitude. نفسه. We want people to remember those streets. سوليتود يا الله والله ما أطلع من ذا المكان. Now we didn't get to call it the Winking Skeever, الجمال. but we still get to go there, and that was far enough for me. It feels like going home to a certain extent. Coming home and finding there's a new room waiting ليه for you in بالذلك the back of the house that's full of mystery, والله جابوا الظلامات. surprises, الله لا and يوفقهم. a lot of danger. رهيب. اوكي رهيب كلام رهيب. كويس. جريمور. وش طلع من النهاية؟ إيه هذا هو هاكم صح؟ يا أخي الصورة اللي ورا بالكلب. Hardcore Elder Scrolls group when they get jazzed over a Winking Skeever reference. That's like the biggest response during that video was for the Winking Skeever. Okay, so we've talked about we're going to do the story over the course of the entire year over these DLCs. And I want to actually skip ahead and not skip over Harrowstorm. Let's talk about Greymoor. And first of all, what is Greymoor? So Greymoor is the name of the keep that's deep in the center of واضح. Blackreach. This is one of the seats of power for the vampire lords. صورة بنت كلب. صورة عظيمة. حقت التويتش The story touches a little bit on him, but the chapter overall is follows the same kind of pattern that they all do, in that there is roughly 30 hours of new content. There's main story, there's side content in there. You get to learn a lot more about the people that are living. على جزئية صغيرة اللي هي بس الوست مرة كبير. all the other trappings that usually come along with that in 2 public dungeons. يتكلم عن المين ستوري والكوست لاينز يعني. There's a new dark anchor-like form of gameplay in the zone called Harrowstorms. بس كويس حطوا لنا سكايرم بشكل مرضي عكس الجزيرة الغربية كانت مرة سيئة. وين ترايل وين؟ الجزيرة الأساسية And as we mentioned, Greymoor is available for pre-purchase. Now, there's 2 other things that الآن are coming in this that are like ستيم بسم الله. interesting additions above and beyond everything that you just routed off. And the first one is called Antiquities. It's a whole new system, and we put together a video talking a little bit about what it is. So let's take a look at that first. Okay. Antiquities are really super exciting, particularly for خليفة people مايكل. like me.
It's not هذا رد علي combat, شباب it's not questing. اركب علينا من شني. The first time we've added anything like this since housing. It's a whole new verb to add to your adventuring repertoire. So Antiquities is divided into two different kind of exciting activities. The first is scrying. Player will get an item called the Antiquarian's Eye, which is a really cool alien scrying device. You'll have to use the Antiquarian's Eye to هم موجودين والدمر نص اللور عليهم. Might be hidden, and when you find where that antiquity is hidden, then you'll have to excavate it. Once you've obtained the antiquity, then you've acquired this treasure from a bygone era. ادخل موقع Elder Scrolls Online تلقون الصورة يا شباب. From eras that none of the Elder Scrolls games have touched yet. That should give players really cool insight into the history of gaming, which is something that we're all really super passionate about. So I think this will fill a void for characters and players who want to explore more of Tamriel's history. Like, we're already in the second era, which is before any other Elder Scrolls game. But with Antiquities, we move even further back into the past and start getting scholarly insights and fragments of history from times even before that. Another cool thing about the Antiquities system is that if you're looking for an opportunity to do something that doesn't involve you, like storming a cave and kicking an ogre in the face, this is a cool way to do that. You can go and travel the world and find cool stuff. They're going to be in base game zones, they're going to be in chapter zones, DLC zones, and zones that we release going forward. They're going to be everywhere. It's mostly about you and the open road and the antiquities you can find. استخدموا زين. skip ما يهم. Antiquities are a big deal, and as we said at the end of that video, not just specific to this part that we're adding to. It's going to incorporate the entire game, game-wide, past, present, and future. But how does it work? How does Antiquities work? So I guess the best way to summarize kind of the feel of the system would be Indiana Jones in Tamriel. So you are this زي الريفرنس لإنديانا جونز. You know, looking for interesting bits of lore, interesting relics. الحمد لله اني بيست The guy said on the video, this is not your typical questing and killing. It's a completely different form of gameplay where there's these two skill lines that are associated with those mini games that help you get better at antiquities. You know, the first mini game, Scrying, is heavily influenced by a color or a shape match game, and that's what you do to zero in on the location of these objects. يا أخوي حط اللعبة في ستيم بشتري. Physically go to that location in the world and do the excavation. And that is heavily influenced by like أنا اللي معي يلا يكفيني. Not likely نواف. Once you dig up the item, you get this cool thing. ما أتوقع خلاص. ما أعلم الحين ما في. ما في طلب مسبق الا بتايمز قالوا مرتين. You know, when you dig up the object, obviously إذا ما أعلنوا عن كلاس الحين ما في كلاس ما في كلاس. شكل ضامن تتحول فامباير. There are all kinds of new cool cosmetics for your تقدر تحول فامباير الحين بس أتوقع في سكيلات. There's a brand new جربت أنا مرة في لا في بلدات أتوقع بيحطون رون ماجيك بالهاند. that you can get called mythic items. لا هو له بلدات معينة فامباير. There's actually a siege weapon. إيه بس مثل ما قلت لك إذا ما حطيت يعني دنمر راح تتعب لأن ما عندك ريزيست للنار تنجلد بالبي. Mythic items. لا PvE. What are they? How they work? لحظة تكلموا عن اللور. لحظة. New unique items. They only come at CP160 gold level gear, so they're high quality items. They're different in that you can only wear one of them at a time. And بير تلقى ولا لا يرس تايتن بورن تركب فوقها. Examples, there is a piece of jewelry that you can get that when you equip it, it increases your movement speed in combat. When you're outside of combat, it actually doubles that movement speed. So it's this new interesting way to kind of play the game and equip your character. There's also a heavy chest that you can put on that when you block, it actually restores magic.
So, but you can only have one of these. You can only equip one of them at a time. And again, the whole idea is, regardless of your play style, it's not. الناس نصيحة البالانس. شلونكم شباب؟ يا رجال صفع للMMO element السنة الجاية ألعب ستوري ولا في. The beauty is really, you know, this is a system. شلونك يزيد؟ ماجد ويزيد. هذا جو. ما اهتم بالأمور ذي اللي حقين البي بس. friends that can go into the trials and do that the high-end stuff. They get some really cool new gear and new gizmos. So we said two things. You're revamping the vampire skill line. Dark Heart is revamping vampires. بيعدلون على الفامبايرز. Yeah, I mean, this year is, you know, heavily influenced by vampires, and so we thought it would be a really good opportunity to go back and look at the skill line and look at the experience. And the team looked at everything from the abilities, the passives. There's a brand new ultimate ability that I won't spoil with it, and it's this whole new package. So it's this fully realized skill line and experience. So you can, like necromancy. If you do overt vampire actions in the world, the justice system will report you. Guards, you'll get bounties. And then the team even looked at just the feeding mechanism in and of itself. And we kind of took a page from the Dark Brotherhood and Blade of Woe, where now feeding has these really cool new paired animations where you feel like you're actually feeding. I actually saw a prototype animation just before this, where you kind of sneak up behind somebody and you jump on their back and gnaw on their neck, and there's viscera and gore and kind of all this. Like, it is a vampire experience, which is really cool. So, I am curious, when you're working with something like a vampire skill line, is sucking like a stated goal that you want to get to, or is it a thing that you avoid? Come on, it's a vampire thing. I get one vampire joke. All right, that's the last one. I won't do it again. All right, so now, I have a pet peeve about this, which is I can't stand when a company or a publisher says there's never been a better time to play game X. Everybody always says that. But there's a lot of people who maybe either haven't played Elder Scrolls Online for a while or have never played it. And so the question is, without saying that, how do you explain to somebody, all right, I'm thinking about getting into this game, but you've got Dark Heart of Skyrim and Greymoor, we've got Morrowind, we've got all of this content. Like, how do I know where I'm supposed to jump into this and start? So that's the beauty of Elder Scrolls Online, is it's really up to you. You know, we don't have arbitrary level gates that prevent you from playing with your friends or going and exploring. You can, from level 1, go to the brand new content and play it and experience it and have a good time. You can play ESO any way you want. You know, if you want to be a mage in heavy armor and a shield, you can do that. If you want to throw fireballs, you can do that as well. It's up to you. And we don't dictate to you how to play. If you want to play Elder Scrolls Online as a single player, you can do that. And then when you're ready, you can play with your friends. So Dark Heart of Skyrim is something that, I mean, like these folks, you play a ton of the game, maxed out, there's still lots of content for you. But if you're new and want to jump in and have this be the first thing, it's not like, well, you got to go do this other stuff. You can start off in Greymoor, day Jump one, in new from character. level 1 and just start playing. Cool. Now, I know that these folks, in particular, and some of our more hardcore players, were not super happy with us about something with Elsewhere, which is we decided not to do a collector's edition for Elsewhere. And they were like, dude, what the hell? Where's our collector's edition? We love the collector's edition. So we heard you, and we're doing one this time around. God bless. اوه رهيبة. لا باخذها والله. شوف الكوينز. فيفيك. كوين فيفيك. كوين فيفيك موجود. It comes with a really sweet statue, collector's coins, a map. Every Elder Scrolls. هذه يدورها في eBay أيام. I think that's a law. A ton of digital goodies, a whole bunch of stuff, including an emote pack that, because we haven't driven Arrow to the Knee completely into the ground yet, we had to have an Arrow to the Knee emote. And it comes with a free month of Elder Scrolls Online Plus, which you can either use for yourself, or if you've got a friend, if you're already an ESO Plus subscriber, you can gift it to anybody that you want. So, yay.
And as always, I mentioned before, pre-purchase available for Greymoor. There's all kinds of digital goodies available if you want to pre-purchase Greymoor. It includes an all-new mount, the Hullbreaker Warhorse, and if you pre-purchase Greymoor, you can start using the mount immediately. So you don't have to wait until Greymoor comes out. You get the mount right away and can start riding around. Go to the website for all the details and info on everything in the CE and in the pre-purchase. So, okay. I said I wanted to start with Greymoor, but now we're going to go back to the first one that's coming out. So the first one is new DLC. It comes out this quarter. Harrowstorm. It's going to be on PTS next week. It'll be on PTS. All right. What's the DLC dungeon, guys? So Harrowstorm is, a 2-dungeon DLC. It contains the prologue, which really kicks the story off for the entire year. And the dungeons themselves, one is called Ice Reach. It takes you to the Sea of Ghosts. Ice Reach. And you learn more about these really weird storms. I touched on those a little bit in the Ice Reach Coven. Okay. And the other dungeon is called Unhallowed Grave. And that is an ancient burial site that was under protection for some reason, was heavily guarded, and has since kind of been forgotten about. And there's a group or somebody in there digging up whatever was entombed in there. And you said before that you're really trying to do more of the story earlier on and not just waiting for, okay, here's this big chapter in quarter 2. So Harrowstorm is going to include much more story in terms of what's going on. What you find out in the dungeon lays a very strong foundation for the entire year. Now, the Harrowstorm update is not just about that DLC. You're also doing a bunch of updates to the game itself as part of that release later this quarter. What is that going to include? So back in July, I think it was, we posted a performance roadmap update up on ElderScrollsOnline.com. And we've been updating it over the course, every month. We've been updating, here's the progress, here's where we're going with this. You saw a little bit of that at the end of the year with some of the memory improvements that we did. But this year, the very first really big one is the patching overhaul. And that's going to cause everybody, or require everybody to re-download the entire game. But once you do, the game's going to be significantly smaller on disk, almost 30 gigabytes smaller, which is massive. And it's going to result in the game running faster, loading faster, frame rate's going to be a little bit better, and patches going forward are going to be smaller. Shorter downtimes, smaller patches, improved stability, all of that stuff is coming, starting with, and this isn't the only one, but this is the start. This is the start of the entire year. Like, that's the other big part of this year-long story. Is the performance aspect of it. All right, so Harrowstorm coming out Q1. We put together a video to talk a little bit more about what you can expect. Take a look. This year-long adventure into the dark heart of Skyrim starts with Harrowstorm, which focuses on 2 dungeons, and Unhallowed Grave. Discovering the mysteries in these 2 dungeons are a gateway to the larger dark heart of Skyrim. Ice Reach is this island in the middle of the Sea of Ghosts, and there's this mysterious storm swirling about. So an expedition was sent there to figure out what's going on, and they haven't returned. Once the player arrives on the island in search of the missing expeditionary force, they come across Lear's Titanborn, and they team up with her in order to discover what the witches are doing on the island and put a stop to this mysterious storm. As you travel across the island, you're going to come across multiple witches, each with their own type of magic. Some are going to use fire. Some are going to use electricity. And they also have other minions and creatures that they're going to bring to fights. Unhallowed Grave is this mass burial of bones that has been underground and sealed away for thousands of years by Firewatch. And it's been so long that what exactly is down here is actually unknown to them. And they appointed people to watch over it. They had one job to do. Not only is the player going to have to deal with the Nordic mercenaries, but the defenders that the ancient Firewatch left here to guard the tomb. And you are discovering what's left down here and what the Nordic mercenaries are looking for. يا ساتر يا ساتر 5 7 7 8 8 9 9 10 11 That's a boss.
You want to know what is that, Rich? Are you going to tell us what that is? You'll find out next week. Nice. So we've got Hero Storm coming mid-March, but it's going to be on PTS next week. We've got Greymoor coming out in Q2. Anything else you want to tell us about what's coming in 2020? Maybe second half of the year? Yeah, I mean, we've only touched on quarter 1 and quarter 2. We're going to talk more about quarter 3 and quarter 4 at E3, but one is going to be a dungeon DLC. غبي story DLC. Okay, but we got all these people. What if we just promise, just in this room? What if you just tell us? Just in this room. Just us. We won't tell anybody else. قول تكفى. Just like a little tease, like something. We're under NDA. All right. I like that. That's good. So as long as it just stays in this room. Just in this room. Just in this room What between happens us. in Vegas stays in Vegas. You know. I like that. Okay. I like that. Okay, how about this? If you are at all interested or familiar with lore about the Reach, you might be really excited about the coming fourth quarter. Okay, so maybe so you're telling me there's a chance we're going. There's a chance. Okay, we'll find out more at E3. Yeah. Okay, but for now we got Hero Storm. We're looking forward to Greymoor. Any last words? Any last thoughts you want to share with folks? Yep. Yeah, I mean, I think this year is poised to be remarkable for ESO. You know, we've got all this really cool new content, these new systems coming in. The community is continuing to grow and expand. We have actually seen, you know, our Russia community grow significantly over the past year or two. So we're actually going to localize ESO in Russian. So text only. There's a lot of friggin' text. No small undertaking. But yeah, there's going to be a fully supported official localized Russian SKU. That's awesome. And I mean, entirely due to the community in Russia. I mean, those folks that support the game have been so awesome. And one other thing I wanted to ask you, Stadia. We were part of the Stadia stuff, and we got a few questions like, hey, what's up with that? We get that a lot, yeah. We haven't forgotten about it. We're still hard at work on that. And we'll probably talk a little bit more about that at E3. Awesome. Okay. I think that's about it. Rich, thank you so much for all the details. This was a blast. Thank you, everybody, for coming out. Best. Thank you guys so much for joining us in person, and for everybody who joined us on the stream. We're going to go right to the post show, but before we do, let's take one more look at the trailer for Dark Heart of Skyrim. Okay, كويس. تريلر. هذا التريلر مرة ثانية اللي ما شافه. يا شباب لايرس أكبر من بيتنا. شوف. دول بليد ولا؟ ما أدري. لا. تقول إمبيريالز. يا إمبيريالز يا نوركس. يمكن بريتنز بعد. لاتهم جابوا الفارث. شكله امبيريال شيء درع امبيريال سكايرم وهي فيها ولو هذا الجوال. اخرت خرب بيتي. سنة ورا سنة في السينماتكس حقت الصوت تحس ما ادري شلون تدعس. صار تقريبا زي واو او نفس واو. سريع ابن الكلب مرة. بدي ابي سكيل. يا ساتر. الشيء ده صحيح باللور ولا؟ يا ويله يا ويله. قليه انت بس يا يزيد. كيف صحيح باللور ما فهمت؟ يعني سريع كذا الفامباير. صار اقوى جيش. لا هم يخافون ترى الفامبايرز ترى. لأن كل تامري اللي تقوم عليهم كل تامري يكرهون الفامبايرز. كلهم حتى الدراجونز يكرهون الفامبايرز.
فمو مصالحهم ابدا يطلعون. ترى غبنتك كم حرفيا. ايوه تأثير يعني قذارة كيف مولك. عرفت ان الدراجونز ما يدانونهم يعني؟ كيف عرفت ان الدراجونز ما يدانونهم يعني؟ قالوا شيء والله ما ادري يبي لي شيء الصدق. مبالغة كوميدية. ايه بس لا والله احس انها منطقية، ما ادري ببحث تحمست. والله العظيم. لانهم ترى هم عيال وذولاك عيال تراهم سوخ يعني ما في اي فخامة. الحين دائما الفامبايرز عمره طويل، هذه الميزة يعني. لا انا اقول لك بالعام الثاني السوسايد حقهم فخم. لا بس دور كم ناس ابومينيشن. So welcome to the official post show. We are live in Las Vegas at the HyperX Arena. Super excited to be here. This is our first time with a live audience. It's so cool. And thank you so much for joining us on stream. We are going to be talking with everybody for the next hour or so, getting into a little bit more detail about everything that we just announced on the stream. So, first off, let's introduce everybody. I'm Gina. I am one of the community managers for The Elder Scrolls Online. I'm Jess Folsom, Senior Community Manager on The Elder Scrolls Online. And we have Rich Lambert with us, who you literally just saw. His hair. I just want to call out his hair is purple, as Thomas. يا ويلي تقولها على ليمون تاتل والله. Sure, I'm Lehman Tuttle. I'm the lore master for The Elder Scrolls Online. قروسي اقسم بالله. My name is Kyle. I am an ESO stream team partner, and I stream at Kyle Dempster Studios. Well, it's twitch.tv/Kyle Dempster Studios. Nice plug. شوف على اليسار ماجد، شوف على اليسار. My name is Cash. اللي يبي ذا تمثل فوق. ماجد رشيد فاتك على اليسار ناظر. لا كنت اشوفه لكن ما كنت اسمع. Talk about our viewership milestone awards. So ايش قلت يوم شفتها؟ we did unlock the long-winged bat pet. So all you have to do to qualify for that is to log into the game and kill one monster. We'll have more details on the ESO website tomorrow. So keep an eye out for that. We did not hit the snow bear plunge number. ترى اتوقع ما هم معلنين شيء. But سؤالية. اتوقع كلها بتكون يتكلمون بشكل عام. هم قالوا عن سكيل لاين ولا لا؟ لا ما قالوا. So keep an eye out for details. هم اعلنوا Are you gonna come with us? لا اصبر يمكن ذا الديتيل او شيء. اكيد في ديتيلز. شوف الان اللي Also, جنبهم. the Greymoor chapter is available for pre-purchase right now on theelderscrollsonline.com. We have an article up on the website that will help you choose what version is best for you. You get a lot of really cool pre-purchase rewards, including the whole Breaker War course, which you can get right now. لكن طلع اللي كان اشتغل على السوير كلور ماستر. And there's also a physical اللي هو لورنس شيك، واحد شايب خلاص يعني اعطوه تقاعد اجباري الظاهر ولا ما ادري. ظهر عمره مبسوط فيه. And it comes with المهم انه شايب. Vampire Lord statue, not actually in his chest. We also have a sale going up on the Bethesda merch store right now, 10% off. The code word is Skyrim, and you can get 10% off select items. There's also a whole bunch of really cool new Dark Heart of Skyrim items, including the reliquary. Again, I'm not pointing at Gina. I'm not up for pre-purchase. All right, so what did we just announce? We announced our brand new chapter, which is Greymoor, the new year-long story, which we're calling Dark Heart of Skyrim for this year, the Harrowstorm DLC. There's a lot that we need to dig into in this show. And as Jess mentioned, that you can pre-purchase Greymoor now. We know there's been a little hiccups on the website a little bit, but if you're having issues getting in there, we are working really hard to make sure that you can get in and pre-purchase.
Again, you can check out all the website for all the different بعدين ورا items that you الستريم can get, حقهم غير including the يقطع. physical collector's edition. لا زين. So next week we're kicking ما off with ضبطي والله، Harrowstorm coming يقطع to the كل PTS, الناس. which is super exciting. الستريم حقك بعد. Includes 2 new dungeons. ستريم حقي يشوفون is حقي going to ما be on يشوفون there. حقي. We have the patching بدري أنا overhaul, حقي صار performance مرة updates, which we are going to be talking about in a couple minutes. ما ادري والله اجل يمكن مشكلة. لا ما في كلاس But جديد first, هم سنة كلاس سنة we've seen some questions coming up with بس خلينا نسمع يمكن يغيرون النظام هنا 45 minutes or so since we finished our announced stream. There's one that we want to address, and we have seen some questions from our players on PlayStation 4 asking, where is the Greymoor chapter? Why can't I pre-purchase it yet? So due to circumstances outside of our control, the chapter is not available for pre-purchase at this time on PS4. But please know that we have you covered. Yes. We will make sure that you're able to get the pre-purchase items. You'll have the opportunity. So just keep an eye on the official ESO website and social channels for more information. One of the other things that I saw coming up a couple times was there are some folks asking if we're going to accommodate colorblind mode for those who can't see the colors in some of the puzzles. We are definitely taking that into account. So صح لأن الكلاس بيكون أول شيء. That's why it's really good question. Shapes and colors. Yeah. All right, so Rich, you just have a few moments before you need to head out, so we don't want to take too much of your time. But we did want to start with... قاعد ناظر شو اسمه بث Oh yeah, he'll be here. You're not getting away that easy. So we want to kind of address the elephant in the room first, which is game performance, because we know this is really important to a lot of people. So can you provide an update on sort of the current state of performance? Because I know some people maybe haven't played in a few months, they've heard some things. What's going on with performance right now? Well, I think that the first big thing is we actually had a successful Undaunted event. We finally got that done. That LFG tool, you know, the team worked really, really hard on it. They completely rebuilt it from the ground up, and it you know, withstood this event, which is great. There were a few things that shook out of it. We're still working on it. It's not perfect yet, but we're still going to continue to work on it and make it better. But it made it through, which was great. Yeah. We tried. So update 25, this is coming to PTS next week. This is going to include the patching overhaul, frame rate improvements, but what does that actually mean to a player? What are they going to notice from that? The big thing is, the game is going to be smaller on disk. You have to re-download the entire game. You do that, it's going to be roughly 30 gigs smaller, which is good. Does that also mean that the patches after that will also be smaller? They will be smaller going forward. On all platforms. On all platforms. تصغر يعني. It's a pain point. كويس لا يا رجال تقولون تود مع الجمهور تود على در 6 It's going to load faster. You know, it's going to load more reliably. بتسوي لود faster. That's the thing that happens a lot. بتسوي لود أسرع. And your overall frame rate is going to be better because of the loading system can just load the assets faster. So question, because this game's big and it takes people a while to download it based on their internet, is there any kind of incentive players might have to do this? Yeah, so what we're going to do for a period of time after it goes live is going to be a ground store that you can purchase. I think it's the Crimson Torch bug? Crimson Torch bug? I know that is a patent that there's a lot of players that are very interested in that, so that'll be there as kind of an incentive to, hey, go through, re-download the game, but get this really cool, neat thing. I think that was one of the critters in Merkmire, wasn't it? I saw a lot of people asking before, like, how do I get that torch bug? That's people want it. Yeah, for sure. So you mentioned the frame rate improvements. That's across all zones, like even in Cyrodiil? Even raw comp? During prime time? Yes. No way. Even Cyrodiil. So keep in mind that this is that magically fixes all problems, all ills. This is the first step in many improvements that we're working on, but it's a very good first step. Okay. Can I butt in and say, so Rich, my game crashes a lot. I might be a little bit of an add-on addict. I don't know. I'm not. It's only 100, okay? ما قد كرخت عليه الصدق. Or more. Will this help at all any of these with crashes or anything like that? So قلت له معرق عروقي تطلع. أول مرة أطلع الكاميرا. But we actually have an incremental going out
فيصل هذا ترى بيصير ميم فرشان غصبا عليه. صار ترى الله بيبلاك وتطلع 3 معتاد وتاكل تبن انتبه. اقسم بالله عدل جاهز. خلي توت سواها مع اليابانية قبلك. That actually went out this morning. That was patched today. So yeah. جيب الريد دحي حطه بسكاير. Thank you. Save me. صار انه يحطوا كذا بترك لعبة الجيز. ان شاء الله جري يحطوه. So I'm one of those players that logs into the game and I like the game to just run smoothly. Like I don't know any of the back end stuff. I really don't care any of the back end stuff about any of the back end stuff. I just want my game to run smoothly. فيهم كلهم قاعدين يعاتبونه. والله جد. ممثل البورن تكلم. جوني سينز. ودي على الجنب نسخة منه لكن قدام مرة كويس. شفت الشايب اللي على اليمين؟ الواحد. نينجا. أما نينجا. اسمه نينجا، اسمه نينجا ذاك، نينجا حقنا. حق يسوع. بيست نينجا. What about the one where you're وش قالوا؟ وش قالوا؟ قال أبيك تصلح اللعبة ما أدري إيش. أنا أقدر أسمع منكم يا. شكلي إذا طلعت العدس مامون عليها. كل اللي على اليسار قرود، قصدي اللي على اليمين مرة. اللي من تاتل وريتش الماميز ذولي خلهم كويسين. لو ما صار أي واحد فيهم. الأصل الغبي. كلهم صلعان. اللي لابس هي السوق. حددت الكل. اللي لابس لبس عليه هي السوق. الروسي هذا كله روسي. اللي جنب ريتش لامبرت جنب ذا. ملتي كور سبورت أخيرا. ايه السو كوميونتي كويس لكن صغير. كبير والله ترى. 16 مليون صح؟ I have something here in my notes about AOE ability 15 مليون. on the server. What is that? So one of the things that the بشخصيات اللاعبين اللي شروا اللعبة. Area of effect abilities كثير ما هذا أكثر لعبة. When you cast an area of effect, there's the area and it's got to pick, how many players are in there, who's يا أخوي فاينل فانتسي أونلاين أحسن يا. لا يمكن له يسوي أكثر 5 أضعاف 6 أضعاف. That sounds like it would have pretty big impact. كم بيصير حجم اللعبة؟ لا أدري بس يمكن لو كانوا مرة كويسين بيصير 70. All right. Well, we don't want to take too much more of your time. You have a lot of interviews to do. So thank you for joining us. We are actually going to swap Rich out with Mike Finnegan. But while we do that. ليه من تاتل ولا؟ لا والله بس انت سيء ولا. إيه لأنهم مش هذول. I highly doubt that. So we're going to show you guys a quick video while we swap these guys out. This year-long adventure into the dark heart of Skyrim, which focuses on ice reach and يا رب يجيبون لي من تاتل. Discovering the mysteries in these two dungeons are a gateway to the larger الشات كله دروبز ايش سالفه؟ Ice reaches this تويتش island in the كذا middle of the sea دايم. of ghosts, and there's this mysterious storm swirling. سوي جنون الشات حقهم. Sent there to figure out what's going on, and they haven't returned. Once the player arrives on the island in search of the missing expeditionary force, they come across Lear's Titanborn, and they team up in order to discover what the witches are doing on the island and put a stop to this mysterious storm. As you travel across the island, you're going to come across multiple witches, each with their own type of magic. Some are going to use fire. لا أقصد الديجيتال. الديجيتال 150 ريال الابجريد او الاديشن ب 210. لا في شيء 270. ما يسوى الاديشن. لا ال 270 معاه السوير سمر سيت ومروين. ما يسوى الكوليكتر اديشن ابد. وش معنى الكوليكتر اديشن؟ شو تجي معه يا اي مو شيء زي حقت السوير وسمر سيت. اي ماونت اي بس الماونت يعني سيء هالمره حتى البيت كلها سيئه حتى. عاجبني اللبس اللي هو حق اليارن هذا مره حق اليارن. ايه ايش المكرون ستار ما اتوقع ينزل. You're going to have to deal with the Nordic mercenaries, but the defenders that the ancient Pyre Watch left here to guard the tomb.
and you are discovering what's left down here and what the Nordic mercenaries are مرة looking كان for. اثنين افضل بواجد. شفتوا البو؟ هذه موجودة من دراجون هولد. آخر إضافة. Hi Finn. هذا حق الدنجن فما حد يهتم الظاهر. لا هذا انا قدره، هذا رجل عظيم. Yes, everybody has to wear black. ما قد جربت اي برايفت دنجن الا بابلو. لازم اجيب ماجد معي. هذا من حقين ريدت واضح. We just watched a video about the Harrowstorm DLC. كلهم قرعان الله ياخذهم. We're going to talk about those in just a minute. First we want to dive into a brand new system which دنجن ديزاينر ذا اسطوره ذا. coming with Greymoor called Antiquities. تركي الرابع. So Lehman, let's talk a bit about that. Yeah, كم واحد يشاهد البث حقنا؟ تسعة. It's a really awesome system. I know. بدينا كم؟ Spoke about it at length during the thing, but بدأ البث بكم؟ والله كان واجد. It's 2 mini games that allow you as a player to travel around Tamriel. خلاص وخر and find الصورة all ذي. sorts of really cool stuff. And cool stuff جد includes, بلاسفمي. ليه you know, بنتكلم؟ things that you can put in والله your انه house. يشبه تودي يعني معقولة. Like this guy right here, Ruby Dragon Skull. That is awesome. All sorts of. كويس إنه ما جابوا دراجونز مرة ثانية. مسوي بارثر ناكس. ايش تقول يا رشيد؟ Something for everybody. أقول اسمه بس Let's talk a little bit about how the system works because it is a little bit confusing when you first أقول hear بيشبه about it. تود. So how do you kind of get لا started? تود ما حد يشبهه. Right. So when you get into the Dark Heart of Skyrim, حتى اللي على يسار. for the first time, there's a group What? called the Ah. Circle. And you speak to them, and they'll run you through a short tutorial that introduces you to both minigames. You get a chance to hang out with fan favorite Gabrielle. We haven't seen her in a long time. Ah, from the base game, yeah? Exactly, yeah. So She's been busy getting this whole system together. تتوقع يا فيصل يطلعون لنا كامل ولا بيخلونه كذا بس؟ كامل شلون قصدك؟ So yeah, you get to hang يا أخي out حق first, سمر she walks ست you كان through the 3 system, دقائق. and you're السوير كان طيب زي كذا 20 ثانية تو بي كونتينيو بعدين جابوا 3 كامل. I got a question في 3 فالحين ما في له ديتيلز بس يعني احنا بداية تطوير مدري متى. ايوه الحين بس كذا سواليف. زين وقف. In regards to the minigame, نوقف؟ if you're better at the اللي نسحب على ستريمهم. اي ما هو شيء ما اتوقع في شيء مهم. خلاص اوكي عشان وتي جاي بيعطينا بينزل اللعبة بعد شوي. You can redo it if you don't think that you've done a good enough job. كلها كلام تفاصيل فيعني يبدينا. It's not going to be really. There's not going to be a large barrier of entry. نروح نتهاوش مع تي جي. اوكي. ايه خلنا بس سكايرم يبغى لها بري اوردر يا شباب صدق يعني. اللي قالوها الحين شو اسمه؟ طاولة يا فيصل. طاولة في مايو الجاي. يقول لك انه شوف والله بس عندكم انتم الكونسل شهر 6 احم. شوف شو اسمه لا اله الا الله. الفيلن اللي ظهر باخر التريلر هو نفسه يمكن هاركن يمكن. اتوقع انه مره هاركن. احس انه هاركن بس هو صغير صح؟ ايه مو هاركن. الذهب اللي طلع عليه شفته؟ واضح انه هاركن. هو هاركن ما في الا على جسمه يوم تحول. ويناسب الوقت بعد. يناسب الوقت بالضبط لانه يقول لك هاركن من زمان موجود. يقول لك هاركن من ميرث كيرا انشنت نورد اصلا. هو شكله هو الفامبيرز قبال هو كبرهم تقريبا ايه. بس تعرف انت يعني اللور يضيع مع التاريخ ف يب. الحين قالوا اكبر فامبير موجود. جزيرتهم موجوده صح؟ انا اذكرها بالغرب جزيره حق الفامبيرز اللي كانت بسكاير. بدري بس انه هذا كانت بالغرب عند سوليتود معروف سوليتود كل تاريخ يعني موجوده نقول ان شاء الله. فامبير زي تقريبا كل 200 سنه يطلع واحد من كلب تقدر تاكد فامبير ويشخط ذا. خلينا نطلع الصوره انا مره عجبتني. جريمور اللي شيء اللي أيوة. يقول لك انه وشو انها الستوري اللي هو ستوري اكسبانشن موجود عندك على سوليتيود ودراجون بريدج وبلاك ريتش ومورثال. هذا واحد هذا اللي بيجي الحين قريب. اللي بعده بيكون كم مدينه عيد مره ثانيه بلاك ريتش. بلاك ريتش اوكي دراجون بريدج وسوليتيود ومورثال. هذه الثلاثه. دراجون بريدج سوليتيود مورثال اوكي. اتوقع بيحطون سيتلمنت لانهم دائما 3 مدن سيتلمنت او شيء زي كذا. اتوقع دراجون بريدج تجي اكبر. دراجون بريدج اللي في الامبيريال ذاك. ايه هي الامبيريال اللي يعدمون دارك براذر هود اذا ايه اللي تروح تقتله اللي في دراجون بريدج بالضبط. بس دراجون بريدج على حد علمي انها يوم كانت في السكندير كانت اكبر بكثير.
فيمكن تشوفها مدينه كامله. هذه واحد زي وينتر هولد. ترى الشغل هالسنه عندهم مره صعب فيستاهلون. الموجود في السو وش وينتر هولد ويش وين في السو وينتر لا كل اللي في وينتر هولد ما حطوها اصلا موجوده في الخريطه. تخيل وش حاطين طيب؟ رسموها غلط. رسموا الماب حق سكايرم غلط السبايك. والله جد ما حرفيا ما امزح. تحسبين يستهبل والله جد. وش حاطين طيب في اللعبه بالاساس؟ حاطين ايست مارش ودريفت اللي هي ريفتن و حق تولفريك اللي يحكمها شو اسمه؟ ايه ويندهلم بس. يعني سيئه مره كانت سيئه. خشب المباني انا شفت كيف ما عرفوا يستعملون اصلا ستون جميل للمناظر. وش هو كله يسو مره سيء التصميم حقه. الا مرويند وسمر سيت والسوير يعني تحسنت مره. الحين في سكايرم زي ما شفنا رهيب. سمر سيت البث يعلق. ما قاعد اعرض شيء المفروض ما يعلق. ستار فالاكسبانشن الثاني اللي يقول لك اللي بيعلنون عنه بعد E3 بيكون في ذا ريتش مارك هارث يعني وايترن قصدك. ذا ريتش ما مارك هارث بس كفو وايترن بعد ما في غيرها. ممكن يحطون لا صح مارك هارث وش هيرك يا ابوي؟ مارك هارث وداون ستار يمكن. داون ستار بعيدة. داون ستار اقرب لسوليتود ولا لا عفوا مو بداون ستار. فاتح الماب الحين اصبر. وش اسمه اللي قبل وش اسمه مارك هارث لا فالكريث لا شو اسمه فالكريث اللي كان فيها كويست تالوس. لا يا شيخ اللي تقابل قبلها باربس. مورثال ما ادري فالكريث هذه موجودة دنجن DLC موجودة دنجن DLC حق فالكريث يعني بيكون ذا ريتش كويس. وش بيحطون معها يعني ذا ريتش تكون فاضية كذا بس ممكن يحطون كولج في وينتر هولد. تدري ليش مهمة ذا ريتش؟ لأن شو اسمه لا إله إلا الله ذا ريتش حقين الريتش موجودين. السكند إيرا الريتش من كانوا يحكمون كانوا يحكمون حكمهم يعني ماركارت كانت محكومة من عندهم ما كان مسيطر عليها النورد. ما سيطر عليها النورد إلا بعدين يوم هاجمهم. ما يستاهلون يعني الصدق. المفروض يحطون سوليتود لين ذا ريتش كلها الين وايترن جدول. بس يمكن تشوف سالفة اللي هي حرب حطوا مشكلة عند الميجز أبرك. خبر السكنديرة يقول لك شو اسمه الريتش من تحاربوا مع حقين هاي روك. عارف يمكن تشوف هذه يمكن هي أساس القصة. ممكن لكن يقولون يبغون قصة مرتبطة يعني بيحطون فامبايرز. ترى القصة بيكون فيها فامبايرز لأن هي يقول لك لونج يير ستوري زي ما سووا مع السوير دراجونز من أول DLC لآخر DLC. يمكن انا بس قلت لك انا افترض ما عندي علم صدق لكن الاكيد انه جايين E3 فهذا الشيء يحمس صراحه. صح من جد الصراحه خبر افضل من اللي شفته ذا كله. احسن خبر شفناه تقريبا فهذه يعطيه العافيه مره ممتاز. يعني لو تود بس مؤكد انه يجي 3 خلاص ستارفيلد جايه كونفيرم. يعني شوفوا دوم تيرنر اعلنوا عنه. فلوت 6 راح يكون في اعلنوا خلاص اصلا السنه راحت. اعلنوا عنه نعرف كل شيء. فلوت في تحديثات كل الالعاب دي بعدين عندكم العاب والله العاب اركيد ديث لوب ذي نعرف عنها والثاني نعرف عنها. ما في شيء نهائيا. ما في شيء تكنسل. بعدين صعب حتى لو بتكيس تقولي ليجندز تقريبا وقفت كل تحديثاتها. ليجندز وقفوها. مستحيل يجون للمؤتمر عشان دقيقة فالكريث دنجن في يسو يا فرسوفا ما ادري. لا من واحد قال البوس الوحشين صح ما ادري ايش. 2019 الحين هم اعلنوا عن ديث لوب واعلنوا عن شو اسمه هذه جوست واير. مستحيل يعلن عنها في السنه هذه وتيجي على طول السنه الجايه. حتى لو في اعلان ما بيكون اعلان طويل. لا ما تكنسل يا ابوي اليابانيه تكيس عليكم ذيك. والله ما في كلام. بس طلعت من الشركه بس ما تلاحظون شيء يا اخي فريق كوري طلع خبر لحظه فريق كوري طلع واجد ناس من بثيسدا راحوا له. غريبه. اليوم دخلت حساب 2 كاتبين فورملي بثيسدا جيم ستوديوز والحين سانتا مونيكا ممكن طلبوهم. بس جايبين حق الجيم بلاي حق إلدر سكرول
يعني معلش ما اتوقع ان سوني يهمها جيم بلاي إلدر سكرولز فاهم. اللي حطوا اصلا ما يشبه الجيم بلاي اللعبه الثانيه. واو غريب. قصدي ذي شو اسمها نسيت اسمها جو ايه. بعدين سوني مونيكا فاتحين التوظيف يعني عشان كذا الناس يروحون عندهم مشروع جديد. اتوقع يمكن عشان نفس الثيم يعني سكايرم نوردز ونورس ميثولوجي. اي فالكريث هول دي سي فالكريث هول فعندهم خبره يعني لو بسيطه بالجيم بلاي. بس ما دخل في الجيم بلاي عارف. صح يعني هم جايبين ناس حقين جيم بلاي حرفيا. ليش بيسوون ار بي جي تيست لايك؟ يمكن اف بي اس ممكن صح ممكن انه يقال انه يشتغل على بروجكت جديد. ايه هو طلع خبر تقريبا اكد انه يشتغل على. بعدين صراحه كوري شخص مبدع. ما تستغرب انه ياخذ من مثل ما اخذ من دارك سولز بلعبته الاخيره. عموما انا ما يهمني الصدق الا بثزدا يعني. والله اذا صارت كأنها كلون بقول لا سانتا مونيكا حلو. عشان بس اعلمكم هذه اليابانيه اللي طلعت من الاستوديو اصلا ما كان شغل هذاك الكبير اصلا. يا اخي دقيقه باجلدك يا بندر ما في ذيك المنطقه مو موجوده اصلا. دايركتور يا رشيد ولا حجيب الماء يا عيال. دايركتور اللي هو ذاك الثاني شو اسمه يا شيخ حق ايفل وذن قصدي لا ايفل وذن معروف الدايركتور حقه مشهور. ايكومي اصلا شغلتها كانت في شو اسمه ديزاينر كونسبت ارتست اما وبرنتس دايركتور يعني تساعد الدايركتور ما هي دايركتور يتساعد بس. كرييتيف دايركتور تقول لا ليد ارت ديزاين. شوف ليد ارت ديزاين فور شينجي ميكامي ايفل وذن 2 ليد ارت ديزاين. شينجي ميكامي يقول لي لا شينجي ميكامي هو اللي شينجي ميكامي هو اللي بيدي كل شيء. وبعدين لو تكنسل ايه جوست واير شينجي ميكامي هو الدايركتور. ايه ذي وش يجي قلت لك لو تكنسلت حيطلع الخبر من زمان بس ما طلع خبر رسمي ولا في ولا شيء. وبعدين يعني من اعلانها واضح ان اللعبه يعني مؤكده حتى يوم بحثت عنها قبل فتره كانت مؤكده في حساب موقع بثزدا. اي صح شوف يعني الحين يقول لك حلستها صراحه اصبر خلينا نشوف. اي اصبر خلنا يقولوا الدن بس صراحه يلعن امها حقت تكاثر. نواف يقول اتوقع يقصد شو اسمها وات يقصد اليابانيه ذي حقت بثزدا. الحين وين شويه تقول وين نواف هذا خوينا. يا اخوي لا اشغلتوني الله يلعنك نواف غير اسمك صدق والله يتكلم عن المشكله انه حاط 1944 ايه نفس نواف عمر نواف. اليابانيه تقول والله هوت الله يا هوت. اللي بغيت اقول هذا انه اصلا سيدي ماجد الحين هوت. لا بثزدا ما عندهم الا ستار فيلد فاذا جاء توت بيكون 100% اكيد. اي اذا جاء توت في ستار فيلد. لا شفتوا صوره زي 2018 اتذكر ذاك حق اي 3 وش اسمه اللي يطلع في المقابلات جيف كيلي إيه كان مصور واحد مغطي بيده الكاميرا بعدين كذا باين شعره كذا عرفنا انه توت. طلع وجاب لك تيس 6 يخرب بيته ستار فيلد. فان شاء الله نفس الشيء يا ليت والله. من بالماب يا عيال الماب في نزل ماب لا بس ما حد صور ابد. عد بس ما كان واضح ادخل على اليوتيوب وعد اللي هذا معلومات اكثر يا شباب. شوف كازي احنا اي حاجه بس جيب حتى فيبك ما عندنا مشكله معه. شو اسمه بالمناسبه يا شباب نزل دراغون بول. اقول نوم ولا ما يحتاج؟ اقسم بالله لا ادري. اصبر اوه لحظه علمونا متى تنزل كل الاضافات. خلنا نصورها يمكن يحذفونها. يقول لك اضافه الدنجن اللي هي هار ستورم تنزل بعد شهر اللي هو مارش. اوكي جريمور بتنزل جون. الدنجن الثاني اوغست. الدي ال سي نوفمبر. حقين الكونسول يدبلون كل هالتواريخ
يا اخي لا هذا الكونسول، هذا موعد الكونسول مو البي سي اصلا. صورة الاضافه يا فيصل تحس فيها تلميح ليش؟ الوير وولفز يمكن اتوقع او سوليتود. والله انا ودي كولج اوف وينتر هولد مره. نشوف قبل الدمار. والله كنت ابي صراحه وايد صراحه. بتجي اكيد، مو شرط هالسنه ترى، مروا باقي منها اجزاء ما طلعوها. هورور ستورم بعد 10 ايام. هارو ستورم عفوا بعد 10 ايام 20 جانوري. الثاني بس ما ادري متى. جريمور ما ادري متى بيكون. ايش باقي ما طلعوا من مروند يا فيصل؟ شيوغارد وتلفاني بنزويلا. يعني بديهم يسوون اكسبانشن كامل عن تلفاني. يلبيه اتذكر البنسويلا حقتهم هي اللي كانت كلها اشجار او فطر ضخم. يب انا ودي صراحه اضافه شيوغورث، ودي اضافه كذا خاصه شيوغورث. ما اشبع من ذا الادمي. هو لعبت المهم حق اللي الكوست حق اللي حق السويري رهيب مره نفس الصوت بس صغير. هذاك والله يعني واحد قتل البوس حق المهمة، دخلت لقيته ميت، اطلع ادخل مو براضي رسمي، تركت اللعبة يوم رجعت اليوم الثاني وشلت. بعد فيه وش بعد فيه لكن شو اسمه لا اله الا الله. والله يا فيصل شكرا. البث صار وانت من اهله. الشعب طفى. دقيقة أحد لقى الماب؟ مصورين الناس هيال مارش وهافنجار اللي هي مورثال سوليتود دراجون بريدج وجزء بسيط من الريتش. والله مورثال صراحة كويس والله كان ودي بوينتر هولد. مورثال فيها أول فامبير تقابله ترى في سكايرم اللعبة. أول فامبير تقابله في مورثال، فحلو إنهم جابوها، فلا يعني زي اللور المقصود زي ما. وش بعد؟ اتوقع كل وينتر هولد تجي كميني دي ال سي نفس كورك سيتي بس لا الميني دي ال سي هذه بتكون فالكريف ماركارث مو ماركارث صح ذا ريتش صح يب. والله للاسف لا كان ودي يكملون التريلر صراحه، او انهم على الاقل يورونا جزء من العالم في التريلر، لكن يلا عوافي اي 3 ويصير هي 3 فيعني شيء كويس. طيب الان كم باقي يتابع؟ 10 اشخاص ما شاء الله كثير. الساعه 2 الصدق يعني على اي اس او. اوكي طيب مدام هاركن جابوه والله انا يوم شفت الارن قلت تابت هذا والفارث. يوم شفتها طايحه كذا وطالع منها حد بس ما ينفع. عرفت اللي خايفين ومتأهبين بعدين يطلع واحد خويهم. ما تدري يمكن والفرث وقتها كان شاطح. هذا لو كيرك برايد يكتب. تعرف والفرث كان يشطح على الناس اللي حوله. لكن تصميم سوليتيود ممتاز صراحة جدا. ترى تو قاعد تمدحه شكرا ما ادري وش اسمه والله يا عمي الادميتهم جايبينها من البدايه. من هو ذا اللي عبك؟ اللي هو الرسام حق يسو. يقولنا كان فان اللعبه اصلا قبل لا يشتغل بدستا. وش اسمه بلاك ريتش بتكون موجوده كلها شيء ممتاز. يا ابوي كل الناس قاموا عليه في تغيير البليدز.
يعني ابوهم حقت البليدز. اي يعني صدق البليدز سكايرم راح يجدف يا اخوي. ما والله معليش شوف ايش سووا. وبعدين لا شوف اسمع يعني باثروناكس وليش انه يدافعون عنها الناس. القاهرني ايش رايكم لو الفامبرز ذولي فالمرز؟ ما اتوقع في فالمر من الاساس. لان فالمر في صح ولا لا؟ اوكي بس في سكايرم كان في 2 فما بالك قبلها ب1000 سنه. اي بس وين هم فيه؟ ما هم في محل يعني تحت الارض. بالضبط إيه؟ بالضبط. فيعني زي ما تقول شو اسمه. ارسلت لكم الماب. انا اتوقع بيكونوا موجودين 100% الفالمر في بلاك ريتش اكيد. ارسلت الماب لك. واتوقع حتى بيكون فيه بيكون فيه سنو الفز. لكن اتوقع سنو الف اللي تقابلوا 1 أو 2. والله بالجروب. بحطه في الشاشه الحين بعد. وش بغيت تقول؟ ايه دقيقة. هذا هو الماب. لحظة. Neighbors say the High King Sovereign in the west of Skyrim is much more isolationist than High King Yorn in the east. But the western Nords are Nords. When they talk about death in Sovngarde they mean it. اوكي يعني بيكون فيه اعطاء حق للنورد. شيء كويس. اكيد لازم اصلا. طيب ما وصفوهم في البداية نهائيا. اسمع العلم. من اللي يقول there is possibility that the player هذا limited. There is possibility that the player may encounter some Falmers. شفت؟ هذا مؤكد خلاص. شفت؟ مؤكد إيه. أنا كلام فالمرز قلق. هم لازم يسوون. هذه حركات إلدر. فالمرز عاديين يعني. فالمرز عاديين. لا بس وجودهم في بلاك ريتش. فامبايرز صدقني. قصدك المعاقين. لا نقصد الكويسين. لا كويسين يمكن تقابل 1 2 لان اصلا هو قال لك القصه في سكايرم يوم تقابل شو اسمه اقول ناسي سنو يا عيال يقول لك في مجموعه مننا نحاشوا يمكن تقابلهم لكن ما هو مؤكد. ما اتوقع يبون يعلمونك اصلا سر يعني صار. اي بالضبط. لكن الفالمر كويس. يحبون الريس النادره حقين يسو لازم دائما يحطونهم يعني بالقصه. ايه لكن اخذت مثال لهم سي ال ايش شو يسمونهم الوسخين ذوليك سي ال. ايه شفتوا خارج السياق ايوه دراغون بول زد كرت تو نزلت قبل كم دقيقه تكركت الحين. يا ساتر. تدرون وش الكويس؟ ما في جبال واجد الحمد لله. قاعد الحمله فيصل. طيب حاكم سوليتيود ما ذيك ما فيها جبال. يسو والله ما ادري لكن هم اللي قالوا اسمه هذا اللي هو شو اسمه إمير. لا سوفرن اسم الظاهر سوفرن. ارسل لي صورة. احس اللي شوف اذا هم بياخذون نظام إلدر بيخلون الحاكم حقها الحين شو اسمه قل معي من هو اللي في السكنديرة. لا بيخلون يعني واحد امبيريال او عارف لأن معروف دائما اللي يحكمونها ناس يا بريتن يا امبيري زي كذا يعني مو نورد. ايه شو دراجون نوم. يقول لك دراجون نوم يا من هو كازي تشتري كراون. ايوه والله لك حبيب وغالي ولا تنعريتك بالبث. تعقب والله لا اشخلك يا صور. لحظة يا اخوي خليني اجاوبه. انا استاذن يا شباب. اوكي الله يسر امرك. وكانت امسيه جميله الساعه 2. استمتعنا يا صور. يا هلا حياك. السلام عليكم. اللي يتذكر قصة أرينا البرانثين هذا اللي تحت مورثال كذا على اليمين. مزبوط. زي ذا مكان مرة تاريخي تامريل عاشت فيه برمزية وطلع باللور أكثر من مرة. طلع بارينا فحلو إنك تشوفهم جابوه. في المقابل سكايرم ما جابوه. شوف اصبر يا فيصل. تدفع فلوس داخل اللعبة تشتري كراون بفلوس حقيقية بعدين تشتري داخل اللعبة عارف أو اشترك.
شفت الرسالة اللي يجيك ارسلوها؟ مبلغ زين الاشتراك الشهري، راح تلعب الاضافات وتستلم 1500 زين. ايه واحدة كاتبة لايرس ماونت انكونفيرمد. لايرس ماونت. ايه في واحد شايب كان معهم فان كان يقول قالوا شيء ايش تقترحون زي كذا، قال تحمس شوي بغلط قال لايرس ماونت. صار ميم. ايوه تشتري كولكتر يا فيصل؟ والله لا اشتريه والله تستهبل. شوف الكوين حق فيفيك. اي والله شوف ايوه حق ترايبيونال يخرب بيتها. بس والله في شغل كثير يا اخي على يعني شوف كيف تفاصيل الفيجر، وشوف فيفيك، وشوف كوين الايرين، كوين ايرين والنورد والكتيب. شوف ستيل بوك بعد تبيني مشتريه حمني. لا شكله وترى اسعارهم رخيصه، انت تحسبينها $200 شيء اقل بواجد، اتوقع 190. انا شريت سمر ب $80 وجبار مفاله فيه، تخيل مفاله وكتيب رازم دار الكاجيت واللعبه واضافات الاشياء الاضافيه داخل اللعبه. بس ما يشمل اللعبه هلا ما يشمل اللعبه الا شلون ما يشمل اللعبه؟ تستهبل. اذكر سمر 6 ما كان يشمل اللعبه. انا عندي السي دي يا ابوي وكود. من وين شريت اي واحده؟ يمكن شريت مستعمله يا اخوي. لا شفت انبوكسنج باليوتيوب. ما اول مره الصراحه. انا عندي كل كولكشنز اي اس او الا مروين، وكلها جت معها العاب يعني. ايه اوكي اصبر في سكيل لاينز بعد بوظيفه. وش سكيل لاين يا شباب؟ يلا يا يزيد ومشكور اركب عليه. المفروض تجي اصلا والله جد وداعية رهيبة، بس عشان جو البث عرفت كذا لازم اربط لساني. بس تعبتني جاني ايرور. يا رجال خذ راحتك ما بين. يلا سلام. يلا شوف كثير الجاي. لا اقرب ان شاء الله قبل. اوكي يلا سلام. يلا سلام يا هلا يزيد حياك الله. شوف يقول لك اسمع السكيل لاين. اسمعكم صوت السبتم كوين يا شباب. يلا باقي 4 كوينز تجي بعد. ايش يقولون الشباب؟ كيف بخلص المين ستوري كل شابتر تكفى. لا العب السوير لان في شخصيه انا بمره اقدسها باي اس او، يعني لها اشياء واجد بالسوير. العب السوير دراجون هول. الدنجن دي ال سي سو سكيب. دنجن دي ال سي اعطها سكيب. اهم شيء مورويند وكلوك ورك سيتي كذا. بعد مورويند اعطوك كلوك ورك سيتي، بعدين روح لسمرست، وبعدين السوير شيت. هلا ايه اصبر نشوف. الباتش يقول لك لازم انك تحذف اللعبه وتداونلودها مره ثانيه. عادي متى بينزل بس؟ شام اتوقع اليوم وبكره. شام قاعد تسمع؟ اصبر طاعون هشام هذا. سواها فينا مرتين ترى قبل. حركة ان نحذف اللعبة حملها سواها مرتين. مالك في رياض لكن تنزل اللعبة 200 جيجا. لا يقول لكم تصير اصغر ابشرك ان شاء الله. دقيقة يا فيصل دقايق بس. التحديث اليوم نزل كاز يقول انت احسبه يسأل ترى. اوكي ايه وش كنا نقول؟ لكن شوف في الخريطة عندك هذه اللي هي سوليتيود، عندك هذه دراغون بريدج، وعندك بعد شو اسمه هنا مارثال، وهم طلعوا ودهل وطلعوا ريفتد صح ولا لا؟
هذه موجوده من قبل. ايه بس يعني موجوده اقصد، لكن اللي ناقص اللي هو وينتر هولد وماركارث فولكريث داون ستار ووايترون بالضبط. هذه 5 مدن ناقصه. اكدوا ان الريتش بيكون موجود، فماركارث 100% نازله، ويمديك تضيف لها فولكريث بعد، لان فولكريث يعني هي كلها نفس الظاهر. ما ادري فولكريث ما تعتبر من الريتش، لكن يمكن يضيفونها، ما استبعد انه ما يضيفونها. شفت كيف؟ فيمكن اخر السنه يعني يسوون زي ما سووا اللي هو شو اسمه ذا دراجون، ما ادري شو اسمه نزل صوره فيها الكولكشنز كلها، سويت لها ريتويت اللي يبغى يشوفها هنا. المهم يقول لك which edition is right for you. اوكي حاطين الكولكترز اديشن اول شيء، فيزيكال كولكتر اديشن ابجريد ريكواير بيس جيم. اوكي لازم يكون معك البيس جيم. فيها فامبير لورد ستاتشو وست اوف 4 كولكترز كوينز. ترى هذه ما تلقاها في اي مكان. تدري وين كانوا يوزعونها؟ على الستريمرز بس اللي كانوا يروحون المؤتمرات يسو، فحتى روح دورها في ايباي ما تلقى. المهم اكسكلوسيف ستيل بوك وماب اوف ويسترن سكايرم 1 month of ESO plus ولا شيء، و include all in game reward للكولكتر اديشن يعني بونس. والكولكتر اديشن ديجيتال ابجريد يبغى البيس جيم هذا. يعطوني Greymoor chapter pre-purchase reward Greymoor digital collector edition items و exclusive pre-purchase mount. زبال. collector edition العادي Greymoor chapter pre-purchase reward exclusive pre-purchase mount elsewhere chapter Somerset chapter Morrowind chapter والبيس جيم. ويعطونك كريبت واردن ديث هاوند اللي شفناها في اضافه سكايرم. ما اعرف والله كم سعره، ترى هو يعني بعد اسبوع 5 ايام يمديك تطلبه فحاليا. لكن شوف ذا صراحه كان اكبر وارهب من الباقيين، فاتوقع ما يعدي ال $120 $100. وبيعطونك اورب اوف ماغنس ميمنتو اللي هو زي ما تقول حركه كذا شيء تسوي ايموت. بيعطونك سكايريم ايموت باك نورد في أرف في ركبتي قاعد يطلعها، وواحد يدق عود وواحد يشرب ميد. واحد يدق عود ايه عشان الباربس كوليج وكذا. ما تكلموا عنها تصدق. اتوقع موجوده. يب موجوده. لا ابي كويست لاين طويل. نقول ان شاء الله. ويعطونك سورد ثين اوتفيت ستايل كدرع رهيب نفس يطلعوا ذليك في التريلر لابسينه. يعطيك ديث هاوند بيت وبس. والله هذه كل شيء موجود حاليا. عظمه الصراحه، شيء عظيم. لا امور كويسه. شوف ذلك انا بورن ستار هذا حق لور سيكر بودكاست اسمه كاش. لور سيكرز تعرفهم؟ امس قاعد اشوفهم ما اعرفهم الصدق، لكن امس شفتهم مسوي لهم ريتويت واحد من حقين شو اسمه يسو. قلت شكلهم يعني بودكاست يتابعون الناس كثير. سعر كلية وله دخل بالموسيقى بعد. ايش قلت؟ والله مجسم رهيب الصدق، مجسم رهيب انا عاجبني. سكا يا اخي انا ودي لو يحطون بعدين المجسمات الشخصيات نعرفها، ما يحطون لاي احد. زي ما يقول كلها تحميسيه ترى الصدق. ولا المفروض انهم يحطون شخصيات، المفروض لايرس كلها مجسم. لايرس او مثلا سيسهان الشله ذولي نورثارن. والشله. ترى يقول لورنس شيك انه يبي يخلي نورثارن هذا الاندر كينج. والله يقول يا رجال لورنس شيك والله ترى باتل ميج هو. انا متفائل في ليمت تتل الصدق، فعشان كذا انا اقول ان شاء الله الرجال حيبدع ويعطينا اشياء حلوه. اسم الكوين اللي بتاخذها ومكتوب عليها The Wolf of Solitude Bound by Blood and Bravery. حقة الكاتيت مكتوب عليها with we dance with the two moons. حقة فيفيك all cities are born of solid light. طبعا الجهة الثانية مكتوب عليها شيء ثاني. وسمرست مكتوب سمرست مكتوب Welcome to Somerset Children of Tamriel.
الجهة العكس والله صعبة مو باينة بعيدة مرة. عموما شيء عظيم. سكايرم جامعة مغنيين يرسلك دنجن كيف كذا. ايوه يرسلك دنجن عشان تروح تجيب ايه اتوقع قصيدة ما اذكرها لعبتها مرة واحدة بس. وش حقت ايش؟ كولج اوف وينتر هولد كويست لاين كويست. كولج اوف وينتر هولد يرسلك شو اسمه سارثال اللي هي عاصمة سكايرم القديمة. يب. تروح لسارثال وبعدين تلقى اللي هو ماغنس اللي هو ذا ستاف اوف ماغنس. يا رشيد تتذكر البروجكت اللي قلت ان تي جي يشتغل عليه لا تتكلم عنه ابدا لا تتكلم عنه في البث. اي لا ما نبقى شيء. يبينا نتكلم عنه ونشرح الستوري على السريع بعدين كذا لكن في يوتيوب قصدي في تويتش يعني مو الكولج اوف وينتر هولد. اي ابشر ما عليك انسان. لكن قلت لك تلقى اللي هو الاي اف ماغنس وبعدين ترجع للارش بيج وبعدين مهمة ثانية للدنجن تحت الكوليج مدري وش وضار هذه ناسي. المهم انها يعني كويسة مرة اللي كولج اوف وينتر هولد قصتها ممتازة. لكن كولج اوف وينتر هولد في لها باست مهم يعني. انا ودي يطلعونه في السو يعني اللي هي فكرة وش اللي سبب الانهيار في وينتر هولد. كانت عاصمة سكاير وينتر هولد. انت شفت ايش قال صح خوينا شو اسمه هو الاسطورة ايميل بارجل رولو فسمعت ايش قال اللي هو قال وش قال اصبر ذكرني قال اللي كان اكسكيوز. هو كان اكسكيوز لكن كويس الفكرة حلوة انه والله في سبب جوست طاح قصدي في سبب ما قال ماجيك بعد يعني ايه اتوقع من الكوليج. لكن وش السبب وش اللي سبب الشيء هذا؟ ايش رايكم بالاسطوره يا شباب؟ ودي اشوفه في الصوت صدق. دقيقه بس انا هذا اللي كنت صدق هذا اللي كنت اتمنى انهم يسوونه يعني الاشياء اللي زي ما تقول الصورة عظيمة. الاشياء اللي ملمح عنها في كايرم اللي الصوت تبني عليها زي ما تقول. واتوقع ان الشيء هذا بيصير لكن نصبر ونشوف. تبني يعني كانها تعرف تخليهم تتابع فاهمك بالضبط. عظمه صراحه. لا والله انا سعيد يعني. اي لا اهم شيء انا عندي وش هو ان اي 3 مؤكد انهم بيجون. فاحتمال كبير نشوف تود احتمال كبير ستارفيلد اشياء كويسه نقدر نتفائل. انا قايل لكم النيو ديكيد هذا البثيسدا حرفيا عندهم باذن الله. يعني دخول سنه جديده ذا بيغير من خطتهم بشكل كبير بيوسعها ان شاء الله. وبنشوف مع سكايرم يعني عندهم ديث لوب وش اسمها الثانيه عندهم فول اوت ان شاء الله تتحسن عن كذا. وهو هذا اللي قاعدين نشوفه قاعد يصير. وش تتوقع طيب من الاستديوهات اللي غير بي جي اس؟ خليك انا بس بمشي من بي جي اس اول شيء. تخيل اوكي نبدا بي جي اس. عندك ستارفيلد هالسنه بعد كم سنه إلدر 6 وش ستارفيلد ورا بعد إلدر 6 بشويه انا متاكد فول اوت 5. يعني ال10 سنين هذه بنشوف فيها اعظم مو باعظم بنشوف يعني العاب بي جي اس كلها. يعني انت تشوف ستارفيلد متى؟ هالسنه بالكثير بدايه السنه الجايه. اوكي ممتاز. بالبي جي اس وش تشوف شيء بالبي جي اس ثاني؟ ما تشوف شيء الا ستارفيلد صح؟ ستارفيلد حاليا ولعبه جوال اشياء كذا خايسه حقتهم. طيب اوكي. والدر زينماكس عندهم لعبه مو جديده بس ما ادري وش هي. لا بنهايه السنه اتوقع سوت سكايرم كامله طلعتها سكايرم كامله ولا لا؟ لا هم قالوا اتوقع بيبقى وايت رن ولا وش بيبقى؟ بيبقى يمكن وايت رن وبيبقى كولج اوف وينتر هولد. كويس يعني كبار الصراحه للاسف. طيب شو اسمه لا اله الا الله الوقت الثاني شلون مثل ايش؟ اد سوفت وير عارف بيطلعوا الدوم فيعني ما عندهم شيء. سوفت وير ما عندهم شيء. شو اسمه ديث لوب اتوقع انها السنه الجايه والسنه ذي ما اتوقع انها السنه الجايه. ديث لوب شفت يب ديث لوب وانا متاكد ممكن ديث لوب السنه هذه. جوست واير طوكيو احس انهم ماكلين زق فيها وبياخرونها. المشكله في شيء عجيب. ترى شفت ترى مو باعصنا الا الكونسل. ترى الكونسل لو انه ينزل قريب كان شفت العابها السنه. لكن كل شيء هالسنه بيكون اعلانات للسنه الجايه.
هذا مشكلة كونسل عاد، لكن متفائل في دوم الصدق. والله دوم يا أخي مقطعها خيالي يا رجل، والله شيء عظيم، أقسم بالله شيء عظيم. من كلامهم اللي يتكلمون حقين نت سوفت وير يقولوا اللعبة يعني افضل شيء سويناه من كل دوم. فيعني نبيها تكسر الدنيا يا ولد، نبي سنة على مستوى، نبي شيء محترم. يمديهم والله. بس هو هي على ستار فيلد لا جت السنة خلاص بثزدا لو ما في الا هي بس. ايه يعني بثزدا تشيفت كم عرفت؟ تشيفين إيه كم. خلنا نشوف. شو اسمه لا اله الا، خلنا نشوف وين وصلنا. الفولورز 78. جميل. متابعين الحين 4، شكل العالم راحوا رقدوا. ايه بطفي انا الحين اصلا. المهم يا شباب يعطيكم العافية. اي والله حتى الأربعة الموجودين صدق استمتعت كل 4.5 ساعة ذي، يعني من يوم ما بديت ألعب مروند إلى الآن. أنا بس الإعلان، أنا ترى قطعت وقت الإعلان، أنا سكت لأني بسمع وش يقولون. أنا ما ألومك، الزقان صارم والعيال لا أنا ما ألومهم لأنهم متحمسين، لكن ودي أسمع وش يقولون عشان أعرف إيش بيجي. لكن كويس أنا متحمس صراحة لمارك كارث، أبي أشوف مارك كارث تحت حكم الريتش يا شيخ. سوليتود ما يهمني إلا هي. والله نواف اسطوره. نواف قاعد من بدايه البث تخيل. اي والله نواف بطل يعطيك العافيه والله من بدايه البث. كل الشباب الباقيين يا اخي اكيد الكل. عبد الرحمن اعرفهم، عبد الرحمن، نواف، بارسوفا، نوير، ديفولت واحد جديد، وفلوه جت قعدت لين طفيت مره وطلعت. اي شو دخلت انا كم مرة أشوف البث وشفتها تسولف معكم. ومن بعد فيه كازي أكيد ما يحتاج. لا من بعد كل عندهم سبيشل، شعار سبيشل ذولي أو مودريتر. لا جايك يا هولو جايك، بس قاعد أتذكركم معليش اللي شفته مسح ذاكرتي. دراغون بريك وغريبة ما جاني تنبيه، ما أدري فعل فيه جرس ما أدري شو يسمونه هذا، زي حق يوتيوب فعل جرس التنبيهات يركب عليه ناير. ايه بس شفت الايموت حقي يا رشيد؟ وش ورا خليني اوريك اياه. اصبر لا مو موجود في تويتش، ما قاعدين يفحصونه يسوون بيندينج، يسوون مراجعه، يقول يخافوني احط بورن ولا شيء. يا رجال حق تويتش حقين بثوث الحريم كلهم ذولي وش صار عليهم؟ ايه حق تويتش عادي يا اخي، كل صفحة البراوز كلها ديود وكاوي في واحدة قد قالت انا اصلا جاي هنا يعني عشان اطلع ماي ميت مدري ايش. الحين دقيقة يوم جينا نطلع نقزوا 9 يا اخوي. 9 بالله عندي 7. 9 حسبي الله ونعم الوكيل. عندي 4. يا ولد وش هالتويتش مبعوث ترى. يا فيصل يقول لك اركب عليه. يب نواف ترى اليوم اخذ ميوت من تويتش مدري ايش. الحين سأل 10 كتب ذيك الكلمة مو بحقة الان، لا اللي تي اتش او تي. ايه والله كتب قبلها اي شرطة يقصدني انا، بعدين قال لا بس انت اور تي اتش او تي. يا اخي خاف في مودريتر عرب يشوفوني انا اقول كس امك ويقومون علي الحين يركبون عليه. عليها بان حرف ذا ان وورد على قولتهم، اخاف يعطوني انا حتى لو اقولها صوتيا يقفلونه على طول بوت تلقائي. ما ينتظرك اصلا. سو نفسك يا حبيب ان وورد تقولها يجيك البان على طول. استغفر الله العظيم يا رجل. لكن خلهم يسوون تربية الصدق، إعادة تأهيل يعني جيد ومو بجيد عارف. ايه لحظة وين كنت بريك الإيموت يا أخي؟ ايه لقيته. اوتو مود هولد مسج فور ريزن ايدنتيفاي اوتو بوست تنشات. ايش يعني لا تقول الانورد. شوف نواف على طول اول ما ارسلتها جاني انا المودر جاني على طول. يبديك تسمح لي يبديك تخفيها. حط الاو. حطيت الاو. ايه شوف يوز خاف اللي احنا ناكلها بعدين لما نسوي الاو. لا اذا كانت سبه وسخه على طول يجيك، لكن هو يمكن زي ما تقول عدت لك عيار مثلا معروفه في
الستريم مثلا. يعني مثلا والله ايه فيقول لك واحد بدك تخفي، بدك تحط عليه دس لا بشكله ولا تطلع، بدك تخفيها على طول. لا لو قلت حتى لو قلت لها بالعربي، وكيف تقول بالعربي؟ وش بالعربي؟ هذه يا صاحبي قد وريتك اياها انا، ايش فيني؟ من اللي مركبها؟ فيفو ما بصح. الله يقراك. ما يعرفون. لا ما يعرفونها. لا ما يعرفون. اذا في عرب مشكله عاد. هلا للحين تبث. انا خلاص بنخلص الحين. اي الحين بنطفي. يلا اشوفكم على خير. ما ادري يمكن وقتها يكون العب سكايرم بكره او بعده باذن الله. السلام. خلاص والله اذا بنكون نواف ذاك اليوم بعد البث بقول لك سكايرم. رمادي هذه سبات نسويات رماديين برونزي. يلا تصبحون على خير او ما ادري. تمسوا على خير يا اخوان. تمسوا على خير. سلام. تدري لا اصبر 10 ثواني لين تصير النص عشان ارتاح نفسيا. 55 56